こんばんは。昨日から5日間にわたりましてアメリカで放送され音楽ファンに絶賛されたプログラムゴールデンエイジオブロックンロールをお届けしています。司会進行の今村智子です。そして同じく司会を務めてくださいます鶴久正治さんです。どうもよろしくお願いいたします。今日もすごいですよ、はい、ブリティッシュものですからね、バンドを好きな人は、ねぜひ今日は見てほしいと思いますね。例えばギタリストのかっこいい人がかなり出る時代なんで、ジェフ・ベックとかまあ見ればわかると思いますけどね。なるほど。あとパーティーソングにちょっとスポット当ててみたいと思いますけどね、今日は。はい、今日も心強いコメンテーターをお呼びしております。ヤングギター編集長の山本隆さんです。よろしくお願いいたします。よろしくどうぞ。ね、山本さんならではのお話をね。今日もね、昨日とはちょっと。今日はでも正治君がパーティー。そうですね。パーティーものは結構バチッといくでしょう。もう明るいやつ好きですからね。このこの辺にちょっとありますけど。うわすごいな。こういうジャケットの時代です。いいな。すごいすごいすごい。ね。はい。さてブリティッシュインベンション時代トップバッターはどなたからいきましょうね。キンクス。うわお。この時代はやっぱりね、僕九州久留米で生まれたんですけど、博多の方はやっぱりこういうビート系がすっごい盛んだったんですよ。僕は50年代のオールディーズものでやったんですけど、博多の方はやっぱりキンクス色強かったですよね。なるほどね。はい。初めてキンクスを聴いた時にはとてもスペシャルな感じがしました。急いで辞書を引きたくなる感じ。キンクスのキンクってなんだろう。それで皮肉れとか天の弱とかそういう感じっていうのがすごくやっぱり僕らがその当時必要としてたもの。ビートルズは満たしてくれるけれども黄色いハーモニーとあんまりニコニコみんなに愛想が良すぎてああいう感じっていうのが僕ら若い徒党を組むとちょっとやっぱかっこつかんあんなにニコニコして4人でせーのでお辞儀などするとそんな時にキンクスのジャケットを見た時にギロッとローリング・ストーンズとキンクスはとてもスペシャルでしたね。そういうアンチ何でも拒絶してしまうみたいな本当にそういうイメージがあったんです。キンクスでサウンドもねシンプルで後のパンクロックのお手本ですね。強烈でシンプルでストロングな繰り返しのリフを作るやつ。キンクスは10年前に初めて日本に来て
シナンドロケッツはキンクスの曲を何曲もカバーしたり、僕らが曲を書く時のインスピレーションに本当にたくさんの曲をもらってるんで、お礼を言いたくて挨拶がしたくて、それより何よりレイ・デイビス、デイブ・デイビスの大ファンで会いに行ったけれど、10年後だから、今は今年は94年だけど93年にまたキンクス来ました。それで相変わらずハッピーで、何というんだろう、自由な印象的なロックのハートがそのままここで見せてあげようみたいな演奏、それから彼のレイ・デイビスですがボーカル、彼のパフォーマンスとか全てがもうなんていうか抱きしめたくなるぐらい、ロックが全然変わらない音楽、始まった時から今でもそのままずっと続けてこれる音楽ということをキンクスは僕に勇気づけてくれました。アニマルズを初めて聞いた時にまず思ったのは黒人のですねリズム&ブルースバンドかなと思って、エリック・バートンの声がもうめちゃこう本当に黒人のブルースって感じで、まさか白人だとはですね思いもよらずにいたわけなんですね。でバンドが活動したのが1960年頭あたりだったんで、もちろん私は原体験ではなかったんですね。だから後からだったんですけども、でまず音を聞いて、それからしばらくしてからライブのフィルムを見たんですね。でまたそこで驚いたのは、そういうリズム&ブルース系のバンドがまたビートルズっていうのが出てきて、その後そのリズム&ブルース系がバーッと出てきた時に結構そういう悪ぶってるタイプは悪ぶってるタイプで、ビートルズタイプのもうカッパ頭に三つボタンタイプって結構分かれていて、でアニマルズはどちらかというとこう不良っぽいああいうシャイト系の感じかなと思っていたら、格好はですねすごく驚いて、おかっぱ頭に、三つボタン、そしておまけに最後には演奏があるとジャーンなんてお辞儀をするところまで、まさしくビートルズもどきのアイドルバンドと同じような感じで、その歌とルックスのギャップがこれはまたすごいなっていうのが印象的でしたね。ですごく思うのは、ビートルズ、ストーンズ、あとキンクスとかザ・フーとかね、今でも結構語り継がれてるというか、そういう評価されてる割に、その割にアニマルズってなんか評価されてないんじゃないかな、それはエリック・バートンのルックスのせいかなとかいろいろ思っていますが、でもとっても好きな、バンドだし、ボーカルの一人であります。Do you understand me now? Sometimes I seem a little mad. Don't you know that no one alive can always be an angel? When things go wrong, I seem a little mad. 'Cause I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Baby, sometimes I'm so carefree with a joy that is hard to hide. Then again it seems like all I have to do is work, and then you're bound to see my other side. 'Cause I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. If I seem edgy, I want you to know that I never mean to take it out on you. Life has its problems, and I get my share, and that's one thing I never need to do, 'cause I love you. Oh, baby, don't you know I'm human? I have thoughts like anyone. Sometimes I find myself alone regretting some foolish thing, some simple thing I've done. I'm just a soul whose intentions are good.
のブリティッシュインベンションの時代っていうのはいつ頃からのことなんでしょう？ビートルズがビルボードでもダダダダダッと出たのが1964年ぐらいですかね。そうですよね。あの当時ですよね。その頃から、はい、キンクスとか、アニマルスとかですね。そうですよね。当然山本さんはお会いしたり、もう世界の追っかけですから。世界の追っかけ。アニマルズとかキンクスとか。アニマルズはね、初来日の時っていうかな、あの時やっぱり僕会ってますね。だからアニマルズってね、結構なんかいろんな由来があるんだけれども、やっぱり昔はねアラン・プライスって人がいたのね、キーボードで弾いてて、でその人がアダプテーションって言って、要するに民謡なんかをやっぱりロックにこう変えたりとかね、要するにアレンジしていく人だったのね。それでだから「ハウス・オブ・ザ・ライディング・サン」「朝日の当たる家」なんかをやってたんだけど、あれをアダプテーションした人なのね。でそのアラン・プライス、要するにプロジェクトみたいなこと言われたんだけど、彼らのステージがあまりにも動物的、アニマル的なんで、観客がアニマルズってつけちゃったの。いいですね。そのまんまやないかみたいな、そういう感じですね。そうだけど僕らに紹介された時っていうのは、写真だけ見たらすごいさ、こうなんていうか、あの時代のスーツ着てさ、なんかこう着てすごいこうお坊ちゃんで写ってたんだけど、そうでしょ。ところが兄はからんや日本に来て初公演の時行ったら、髪はバサバサ、もう革ジャンはさ、要するに今ストーンウォッシュみたいな、それをね、もうこの辺は切れてるわさ、そういうのでね、なんかそう汚い格好してたんですよ。ファッション、本当にその前はリーゼントとかしてたのが、髪の毛もビートルズで有名ですけど、マッシュルームカットとか、そうこんな感じじゃないの。そうですね、こんな感じですね。細身のネクタイして三つボタンですね。意識してちょっと三つボタンの着てきたんですけど、本当だ。こういう感じですよね。お好きなんですか、この頃の？でもね、彼らね、やっぱりすごいなんていうかな、僕らの目の前に本当にアニマルズっていうねニックネームがそのままなったようにね、厚生年金会館かな、あそこで見た時にやっぱりこれなんだっていうふうに僕ら思ったもんね。衝撃的でしたね。衝撃的だった。やっぱりカルチャーショックだよね。でその後みんなで新宿にこう飲みに行ったんだけどね。一緒に？そう。お酒だけですか？お酒だけでもお酒だけですよ。なるほどね。There she was, just walking down the street singing. Snapping her fingers and shuffling her feet singing. She looked good, she looked fine. She looked good, she looked fine. And I nearly lost my mind. Before I knew it, she was walking next to me singing. As natural as can be singing. We walk on to my door. We walk on to my door. Then we kissed a little more. Oh, I knew we was falling in love. Yes, I did, and so I told her all the things I'd been dreaming of. Now we're together nearly every single day. Together nearly every single day singing. Oh, we're so happy and that's how we're gonna stay singing. Well, I'm hers, she's mine. I'm hers, she's mine. Wedding bells are gonna chime. Oh, yeah. The Stones, the Animals, the Kinks, the most lasting of the English groups, all demanded to be taken seriously.
But that wasn't really typical of the early British sound. There were, if anything, more acts whose goal in life was simply to provide some good-natured fun. Like Jerry and the Pacemakers, who were actually the second Liverpool group to be signed by record store manager turned rock group manager Brian Epstein. Oh, the Beatles were the first. Jerry and the Pacemakers also shared the Beatles' record producer, George Martin, and to begin with, they did even better on the charts than those guys with the funny haircuts. 3 #1 records in the UK in 1963. So what if it didn't last very long? It was obvious that Jerry Marsden and his group were having the time of their lives. How do you do what you do to me? I wish I knew. If I knew how you do it to me, I'd do it to you. What you do to me, I ain't feeling blue. Wish I knew how you do it to me, but I haven't a clue. You give me a feeling in my heart, like a arrow passing through it. Suppose that you think you're very smart, but won't you tell me how do you do it? How do you do what you do to me? If I only knew, then perhaps you'd fall for me like I fell for you. You give me a feeling in my heart, like an arrow passing through it. Suppose that you think you're very smart, but won't you tell me how do you do it? How do you do what you do to me? If I only knew, then perhaps you'd fall for me like I fell for you when I do it to you. By far the most successful worldwide of the light-hearted English groups was Herman's Hermits, fronted by Peter Noone. Consider this. In 1965, Herman's Hermits had 5 consecutive top 5 singles in the United States, second only to the Beatles. And consider this. Jimmy Page and John Paul Jones, later guitar and bass player with Led Zeppelin, played on most of Herman's Hermits records as session musicians. We'll show you the Hermits' first single from '64, a song written by American composer Carole King. Peter Noone had been a fan. He used to go down to Screen Gems in London to buy Carole's demo records. That's how he and Hermits producer Mickey Most uncovered this Carole King classic.
僕ハーマンズ・ハミッツすごい好きで、でも好きになったきっかけはカーペンターズだったんですよ。三つ目を恋っていう曲があったじゃないですか。あれが好きで元祖を調べたらハーマンズ・ハミッツで。あ、そうか。でもハーマンズ・ハミッツが売れた時代っていうのはそのビートルズとかいろいろいましたけど、ハーマンズ・ハミッツすごいアイドルグループだったんですよね。そうだけどね、そうアイドルだったんだよ。だからね、本国でもねビートルズよりも受けてた。そうなんですか。そうなんだ。ビートルズちょっと低いんですよね、ビートルズよりも。もう本当にアイドルっていう感じですか。そうなんですよ。でそのハーマンズ・ハミッツが来日した時、実は僕一緒にねボーリングをやってんの。ボーリング、すごい話ですけども驚きませんね。慣れてきましたけど。慣れてきましたよ。でも今度はボーリングですから、今までと違って。そう、ただねまだね、日本でボーリング使ってね、ボーリング場がねそんなにできてない頃、本当の走り、そう飯倉のねあるところにね、地下降りたところにねあったんですけども、そこで僕もねボーリングってね、それまでね意外にとっつくの早い方なんだけどね、早い方だったんですよ。でそこでやったんです。130。今と違って15ピンぐらいあったとか、そんなことなんですか。そんなことそうか。生きたシーラカンスでも知らなかったよ僕は。さて続いては、皆さんご存知の有名アーティストのあっと驚く若い姿が登場いたします。スペンサー・デイビスグループはやっぱりビートルズはすごい強力に大成功しちゃったけども、その周辺のグループの中でやっぱりかなり辛口のグループで、スペンサー・デイビスグループとヤードバーズとかアニマルズとかブルース色ね、ブルース色の強いグループで、特にスティービン・ウィウッドのボーカルの力量っていうのはすごいと思うんですね。だって当時はものすごい若いんだよね。なんかより一つ上ぐらい当時も一つ上だったと思うんだけど、かなりの才能、天才少年っていう感じでねデビューして、やっぱり曲作りなんかもやっぱり彼のボーカルをすごいフューチャーした巧みな曲作りで、男っぽいグループだと思うね。ギターのリフなんかもファズを聴かした当時のね名曲がいっぱいあるけど、スペンサー・デイビスとかストーンズとかアニマルズとかが一番右に、一番向こうのリズ&ブルースなんかをもろに影響を受けてやってるっていうグループで、一番右にいるのが
ハーマンズ・ハーミッツとかピーターとゴードンとかね、サーチャーズとかね、でホリーズもだから中心からいくとこう右寄りだよね、どっちかっていうとね。ハーモニーがすごいこうビートルズよりちょっと高めで、そうだよね、3声がすごい綺麗にハモってるっていう印象かな、日本人の声じゃなかなか出ない、ああいう白人特有のっていうかな、こうすごい、まあホリーズは特に高いんだけどね、上の D とかね、それぐらいまでこう固くギシッとハモるっていうかな、やっぱりその辺が一番特徴あるんじゃないかな。Written on red brick, our love told in a heart. It's there, drawn in the playground. Love, kiss, hate or adore. I love Jennifer Echoes. I know that she loves me. I love Jennifer Echoes. I know that she loves me. Satchels, she used to walk by my side, but when we got to a doorstep, her dad wouldn't let me inside. One Monday morning, found out I made the grade, started me thinking that she'd done the same. Jennifer Eccles is going to follow me there. Our love is bound to continue. Love, kiss, hate or adore. Singing, I love Jennifer Eccles. I know that she loves me. I love Jennifer Eccles. I know that she loves me. In 1965, the Moody Blues proved once again that you just couldn't buck the insatiable appetite of the record-buying public for anything British. The Moodies remade virtually note-for-note gospel singer Bessie Banks' version of a tune called Go Now. They left Bessie's record at the gate as they galloped into the top 5. The Moody Blues featured lead singer Denny Laine, who resurfaced a few years later as Paul McCartney's sidekick in the band Wings. After Laine left, the Moodies themselves changed style. In their later incarnation, they recorded the influential album Days of Future Past. But let's check in with the early Moody Blues and their classic Mercy Beat ballad, Denny Laine singing lead. Since you gotta go, oh, you better go now. Go now, go now, go now. For you see me cry. I want you to tell me just what you intend to do now. Tell me time.
若いですよね、ピチピチしてて。ねえ若いね。なんか肌質がジャニーズ系ですよね。なんか脇毛薄そうな。この辺にですね、ちょっとすごいものが。何ですかこれは。じゃあこれさ、なんかもう隠さないとダメにこれはやっぱり。持ってこいって言うからさ恥ずかしいんだけどさ、これ誰でしょう。これは山本さんのお兄さんなんですよ。あ、お兄様で、お父様かと思いました。そんなことはないです。すごいですね。山本さん、これいつのお写もういいよね。真ですか。もう恥ずかしいから早くします。ダメですよ。フーとかはもうギター崩したりとかステージの上ではちょっとめちゃくちゃだったんですけど。そうだよね。ボーリング場ではどうでした？ボーリングはね、ちょっとね、なんか暴力的だったような気もしたんだけどさ。でも会ってみるとね、なんか全然違う。違います。全然違う。もう気さくでさ、なんか一緒に写真撮れよ、はい撮ろうよみたいな。で、だからお前来いよって僕ね向こうで山って言われてんだけど、山こっち来ないとかね、なんかビール飲まないとかね、逆に連れてってくれたりとかね。太陽にほえろみたいで山さん。最高じゃないですか。じゃあやっぱり当時はステージでギターぶっ壊したりとかいろいろしてましたけど、それはやっぱり時代のファッションの一つって感じで、本人たちはあんまりそこまでめちゃくちゃじゃなかったんですかね。そう、ステージ上とやっぱりね、違うよね。オフステージ、オフはやっぱり全然違っちゃうんじゃないかな。そうでしょうね。オフまであんなことやってたら怖い疲れちゃいますよ。そうですよね。はい。I don't mind other guys dancing with my girl. That's fine. I know them all pretty well. But I know sometimes I must get out in the light. Better leave her behind with the kids are alright. The kids are alright. Sometimes I feel I gotta get away. Bells chime, I know I gotta get away. And I know if I don't, I go out of my mind. Better leave her behind with the kids are alright. The kids are alright. I know if I go, things will be a lot better for her. I had things planned, but folks wouldn't let her. I don't mind other guys dancing with my girl. That's fine. I know them all pretty well. But I know sometimes I must get out in the light. Better leave her behind. But the kids are alright. The kids are alright. Sometimes I feel I gotta get away. Bells chime, I know I gotta get away. And I know if I don't, I go out of my mind. Better leave her behind with the kids are alright. The kids are alright. The kids are alright. The kids are alright. フーとスモールフェイセスっていうのは、当時60年代当時モッズを代表するバンドということで語り継がれていたわけですけど、フーというバンドはですね、どちらかというとマネージャーのキット・ランバートとクリス・スタンプが、無理やりそのモッズ衣装というかモッズアイテムをフーというバンドに押し付けてですね、モッズのシンボル王者として世に送り出したんですが、このスモールフェイセスっていうバンドはもともとモッズだった4人ともモッズ、スティーブ・マリオットから以下3人、全てバリバリのモッズで、
そういう連中がこうバンドを組んだということで、東京モッズの間では一番そのフーよりもスモールフェイセスの方がそのモッズの代表というか、もう粋なビートを叩き出すバンドとして、なんていうのかな、尊敬されていたわけですね。そんなわけでもう僕も漏れずですね、もうスモールフェイセス、そして当時はジャムなんていうバンドが流行っていたんですが、もうジャムとスモールフェイセスはもう繰り返し聴いていたと、そんな感じですね。もう本当にモッズファッションからモッズカルチャー全てに至るまでもうベスパを乗り回して、細いスーツをね、給料を全てそのスーツにつぎ込んで、飲み物はミルクティーで、食べ物はフィッシュ&チップスというね、ちょっとこの極東の島国ではぴったりしないような生活を毎日毎晩繰り広げていて、当時はもうパンクロックとかニューウェーブが流行っていたにもかかわらず、そのスモールフェイセスとかフーとかキンクスとかね、もうモッズが愛した、チューンをですね、ウォークマンでひっきりなしに聴いていたっていうのがすごく一番の、思い出ですかね。スモールフェイセスで一番惜しいのは、その後スティーブ・マリオットは脱退してしまいまして、スモールフェイセスにはロッド・スチュワートというもう超セクシーなロックミュージシャンが入って、フェイセスという名前になって大活躍。どちらかというと日本だとこのスモールフェイセスよりもフェイセスの方がねもう有名で、スティーブ・マリオットもスモールフェイセスよりはその後にピーター・フランプトンなんかと組んだ、ハンブルパイ、こっちの方がもう世界的に有名になっちゃうわけですけど、そのハンブルパイを経過しまして、スティーブ・マリオットが何年か前にね、東京のクワトロの方でライブをやるっていう企画がありまして、チケットまで手にしたんですけど、その頃麻薬の問題でイギリスから出られなくて彼の歌声を聴けなかったんですよね。そしたらその数ヶ月後か、数年後か、数ヶ月後だったかな、自宅でタバコのね不始末による焼死をしてしまってですね、永遠にスティーブ・マリオットのソウルフルな歌声が聴けなくなってしまってですね、もうそれだけがなんていうのかな、非常に残念ですね。Over bridge of sights to rest my eyes in shades of green, under dreaming spires to Ichiku Park, that's where I've been. What did you do there? I got high. What did you feel there? When I cried. But why the tears there? Tell you why. It's all too beautiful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 . Inclined to blow my mind, get hung up beneath the decks full of mud. They all come out to groove about in nights out of fun and the sun. I'll tell you what I'll do. What will you I'd do? Like to go there now with you. You can miss out school. Won't that be? Why go to learn the words of cool? What will we do there? We'll get high. What will we touch there? We'll touch the sky. But why the tears there? I'll tell you why. It's all too beautiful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 . Inclined to blow my mind, get hung up beneath the decks with a bud. They all come out to groove about nice and tender in the sun. It's all too beautiful. It's all too beautiful. It's all too beautiful.ジェフ・ベックを追いかけてたらどうなるかっていうとですね、今でもうまいんです。
このジェフ・ベックがですね最初になんていうんですか、鳥が最初に餌をもらったやつを親と思うっていうそういうなんていうか生物学的なものがあるらしいですが、最初にギターを弾いた時にこれがギターなんだとジェフ・ベックを見て思ってしまったやつはですね絶対上手くなれるんです。僕もどっちかというともちろんクラプトンも今でも好きなギタリストですけども、ジェフ・ベックを好きになってたらよかったなと。最初に餌をもらったのが僕はクラプトンだったんですけども、やっぱりジェフ・ベックを追いかけてる人はですねいまだにうまいです。で時代というものを感じつつ、かつですねギターのですねなんていうんですかね、この非常にうなるようなですねテクニカルな部分をですね表現できる。なんつうの、これはもう探求心の塊みたいなもんで、ジェフ・ベックのインタビューの中でもし僕が夜中自分でギターを弾いてる、ところを誰かがパッと見た時にこいつはパラノイアに違いないっていうふうに思われてしまうだろうっていうぐらいですね、なんかかなり得体の知れないことを密室でやってるっていうんですかね、それをこう、ステージで表現する、研究しているところは何も見せない、いわばこれを鶴の恩返し状態とでも申しましょうかね。これはもう影響を受けるだなんて言ったらベックに頭こづかれちゃうってそんな親しいわけじゃないんですけどね。もうなんていうのかな、普通ギタリストだとやってみようかなと思う意思がまず出たりするんですけど、この人の場合はもう聴いてるだけでものすごい幸せになれるっていうやつですかね。一番最近来日したのはこの間横浜アリーナでちょっと、見たんですけども、これもうなんていうんですかね、ギターが体の一部っていうかね、もうすごい人なんで、僕にとっては影響を受けるとかなんとかよりももうとにかく見てて楽しい、聴いてて楽しいっていうかね、ギター弾くためにまさしく体中がいるっていうか、例えばギター弾くためにいる人だったら他にもジミヘンももしかしたらそういう人だったかもしれないけど、ジミヘンにはボーカルというものがあったけど、ベックは本当にギターしかなくってね、全てをそのギターに託して、でギターで歌いギターで笑わせてくれるっていうんですかね。で語りたくて投球モジュレーターっていうんですか、なんとかパックっていうやつを食ってこうパカパカパコって歌ったりするんですけど、本当に僕にとってはいるだけで嬉しい存在なのかもしれないですね。ザ・フーの特に俺にとってはフーの初期のナンバーの中の何曲かはやっぱりバンドで取り上げるほど気に入ったっていうか、琴線に触れたっていう、それはやっぱピート・タウンゼントも作曲家として認めてほしいなんていうインタビューを読んだりしたことがあったけども、それだけなんかこうグッとくるもんがあったんですけどね。あとそうだな、そのタウンゼント、ピート・タウンゼントとかキース・ムーンとかのロックンローラーっていうか、いわゆるプレスリー的なロックンローラーっていうイメージとはまた違うところのイギリスのバンド、ずっとこうセックスピストルズとかクラッシュとか後の俺たちがリアルに体験したパンクロックへ流れていくイギリスのバンドマンのかっこいい姿のプロトタイプっていうか、そういうところにもすごく魅力を感じますね。やっぱり自分たちの曲の端々に人が聴いても分かんなくても自分たちには分かるっていう風の曲が俺なんかに残してった傷跡っていうか、それ出るし、傷跡っていうのも変だけど、それとこの間新しく作ったレコードの中では俺たちイギリスでレコーディングするチャンスに恵まれて、でイギリスに行ってレコーディングするんだったらやっぱりザ・フーに捧げる曲を一曲作ろうではないかっていうことで、それもフーに捧げる曲を作ったりとか、やっぱりファーストアルバムは「マイ・ジェネレーション」っていう、それはもうマストアイテムっていう感じで全てのロックファンには聴いてほしいなと思いますけど、それと「Who's Next」、そのレコードの2枚は聴いてほしいな。魅力はで、ピート・タウンゼントが「Who's Next」の1曲目の中で歌詞でね、10代の荒野で泣いたってしょうがないじゃないかっていう詩があるんだけどさ、今でもやっぱりそれは元気づけられるっていうか、不思議だなと思うけど、もう10代じゃないのに俺はさ、もう10代じゃないのにやっぱりそれを聞くとなんていうのかな、迷う時とかあるじゃん。
励まされるっていうんでもないんだけどさ、お説教されるとかそういうのでもないのね。ただこう本当その10代の荒野で泣いたって仕方ないだろうっていうのがすごいリアルっていうかさ、そういうところ。暴力的ですよね、やっぱね。そうですね。壊しますね。壊しますね。なんかやってますね。でも壊した楽器をすぐローディーが片付けてたりとかしてたらしいですけど。なんか大事なものだけね。僕は人から聞いたんですけど、ネジとかを結構緩めて、それ専用に作ってたギターとかなんかあるようなこと聞いたことあるんですよ。だからそれはフーだけじゃなくたってなんかいろんな人でね、やっぱり壊れやすいっていうか。あんな硬いもん壊れないですよね。だってよっぽど力がない限りさ。昔のギターは今よりもすごい頑丈でしょ。ね。そうそうそう。やってみたことあります？いやないですよ。そんな自分の腕が折れたりして。そうなんですか。本当にもったいないですよね。もうそう。僕らアマチュアの頃にコンテストとかでやってたやつとかいるんですけど、すぐ司会者から止められてました。止められる瞬間はもう情けないとシーンとして恥ずかしいんですよね。本当に。もうその時代はこういうことをやってたと。お客さんもだからパンクだったんですよね、やっぱね。そうだよね。すごいですよね。過激に。過激でしたよね。さあ、そして後半戦の特集は、パーティーさん。うわーってパーティーサウンド。それなんだってパーティーサウンドって言ったらマサル君しかないでしょ。アマチュアの頃はね、ダンスパーティーよくやってましたからね。パーティーサウンドが流行ったのはやっぱりアメリカ人パーティーすごい好きじゃないですか。その時にかける音楽でちょっとブームになった。そのことパーティーサウンドって言うんですか？そうですね。だから一発で終わったグループとかもたくさんいるんですよ。本当に向こうの人パーティー好きですよね。好きだよね。やっぱり自分たちが寂しいんだよね。寂しがり屋なんですか。そうで国土も広いし、要するにその日本はあんまりくっつきすぎて隣同士がさあって言えばスーっていう感じじゃない、ところがやっぱりなんかこう利己主義的なところもあって、だから僕なんかも比較的アメリカ行って何かをやった時にその最後帰る前の日とかね、パーティーやるから来ないってインビテーションするとみんなわーってくるんだよね。子供みたいですね。そうでそこでやっぱりパーティーサウンドじゃないけど本当にレコードかけて、そしてそこでお互いに人を知り合っていくっていうそういう機会でもあるわけだから寂しがり屋だから明るいパーティーサウンドが生まれたんですね。そういうこと。寂しがり屋の集いの裏側なんですね。なるほど。いやみんなそうよ、音楽って。そうでしょうね。比較的ウエストコーストでもやっぱりフリーウェイをね自分一人で車運転してね、延々やっぱりね4-5かなんかねやっぱ運転してってみなさいよ。寂しくて音楽がなきゃいらんないよ。そうでしょうね。
Party songs have kind of a special place when we recall the Golden Age, because they, more than any other kind of tune, trigger memories of good times. And the great party songs don't just make you want to dance, they defy you not to dance. So let's kick things off with a great party song that was actually a party. In 1961, Gary U.S. Bond scheduled a recording session for a tune he'd co-written with his sax player, Gene Daddy G. Barge. The session was scheduled for 10 p.m., but people started arriving early, and the participants were, well, suitably loosened up when the session started. The party you hear on record is the party that was actually going on, and it was so loud that Gary Bond sang his song from inside the studio's bathroom to get some separation between his voice and the commotion. Let me tell you that I never had it so good. Yeah, I know you never until you get that kind of with that child. I think a man like the good street fight. Don't you know that I said to the corner of the street when they had that night with Daddy and G. Everybody was as happy as they could be, 'cause they was singing with my daddy. I'm so daddy. I'm so daddy. Let me tell you that I never had it so good. Yeah, I know you never until you get that kind of with that child. And they go bad like they just keep by. You know that I said to the corner of the street when they had that night with that AC. And everybody was as happy as they could be, 'cause they was singing with the daddy. I'm no daddy. I'm no daddy. And to put you out of your misery, me think of girl constantly, and I smell the rose in her hair. It's not obscene. Neither was Wooly Bully, though nobody knows quite what it meant either. Sam the Sham and the Pharaohs came out of Dallas playing Tex-Mex rhythm and blues. Sam was Domingo Samudio, a colorful turban-clad organist. The Sham was a reference to shamming, rhythm and blues jargon for gyrating while you sing. And Pharaohs and Wooly Bully, it was said to refer to Samudio's pet cat, but who knows? Who cares? This record practically defined garage rock and sold over 3 million copies starting in 1965. All right,
The McCoys, more than any other rock group, live up to the name Overnight Sensations. Here's how. The Strangeloves, an Australian group on Bang Records, were supposed to record a song called My Girl Sloopy. But the Strangeloves already had a hit on the charts and had to wait to do their next single. When the Dave Clark Five heard the Strangeloves' live version of Sloopy, Clark said it was a surefire hit and that he planned to record it immediately. Well, the next night, the Strangeloves had a gig in Dayton, and the opening act was Rick and the Raiders, a local band led by 16-year-old guitarist Rick Zeringer. Impressed with the group's sound, the Strangeloves rushed them to New York and had them record Sloopy the next day so the label could beat out the Dave Clark version. Rick and the Raiders became the McCoys, Rick Zeringer became Rick Derringer, My Girl... 明るいですよね。僕はルイルイって曲がすごい好きで、あのビートはそのまま自分のアルバムとかにもちょっと真似てやったりとかしましたね。なんか分かりやすいですし、ライブをやるときにやっぱこの時代のビートってすごい使いやすいんですよね。そうですよね。ああいう踊りしたじゃんですか、なんかこうやって本気出すみたいな。こういうやつでしょ。なんかそう。わ結構好きなんですけどね。ちょっと笑ってしまったんですけど。笑っちゃいます？ああいうのいいですよね。だってあれが僕当たり前だったの。はあ、今やったらちょっとね。いや今でも若い人ね。そうですか。やってますよ。今やったらかっこいいですよ。そうか。ちょっとやってみせてください。やってやって。なんか胸をこういう感じですよね。ちょっとシーンとしましたね。いやさすが。ねえ。でも相当踊り上手くないとあの味出ないんじゃないですかね。そうか。はい、多分そう思います。難しいんですね。難しいんですよ。なんかね、体全身でこうビートをこう表現するっていうそういう感じですからね。そうですね。山本さんはこの時代では。そうだね、マッコイズあたりが結構ね、印象深いかな。やっぱり全米でナンバーワン取っちゃったりしたでしょ。でやっぱりそうだね。でもね日本ではね結構ね「カモンレッツゴー」っていう曲の方がね流行ったんだよね。でなんせねやっぱリック・ディレンジャーがほらチロチロっていたじゃないですか。でリック・ディレンジャーっていうまあこの人もね僕も何回も会ってんだけど、ボーリングはやってないね。新宿の方は新宿はね厚生年金でね何度かあってね。そうでこの前はねなんかほらあっちの方にあったんじゃないか、月島の方に。あってね江戸川ウィンターとね来た時にね一緒に来たんですよ。でその時僕はねその時の映像のねプロデュースをしたんですよ。すごいですね。だから結構ねこのマッコイズ終わってからもねいろいろギタリストとしてねやっぱりスタジオで頑張ったりとか、やっぱり江戸川ウィンターと一緒にやったりとか、そういうのでねいまだにこうずっとやってますけれどもね。昔子供バンドの宇治木剛なんかはね結構ね系統してましたけどね。宇治木さんもうまいですもんね。Well, now we come to everybody's favorite part of the party. Time to slow things down for just a minute or two. This, of course, gives those dance partners who have become moderately acquainted while leaping around all over the place a chance to really get to know each other. And in the golden age of rock and roll, some songs served that purpose better than others, like Brian Hyland's classic tearjerker ballad, Sealed with a Kiss. This one was a 180-degree turnaround from Brian's first single, Itsy Bitsy Teeny Weeny Yellow Polka Dot Bikini, which hit #1 while Hyland was still in high school. Sealed with a Kiss is the kind of song that reminds you of precisely where you were, what you were doing, and who you were with. Though we gotta say goodbye for the summer, darling, I promise you this, I'll send you all my love every day in a letter, sealed with a kiss. Guess it's gonna be a cold, lonely summer, but I'll fill the emptiness. I'll send you all my dreams every day in a letter, sealed with a kiss. I'll see you in the sunlight, I'll hear your voice everywhere, I'll run to tenderly hold you, but darling, you won't be there. I don't want to say goodbye.
knowing the love we'll miss. Oh, let us make a pledge to meet in September and seal it with a kiss. Yes, it's gonna be a cold, lonely summer, but I'll fill the emptiness. I'll send you all my love every day in a letter sealed with a kiss, sealed with a kiss. Sealed with a kiss. The Motown roster in the 60s was so full of hitmakers that the accomplishments of Junior Walker are often overlooked. But Walker placed a dozen records in the top 40 between 1965 and 1970. One night in '65, Walker was working a club date when he noticed some dancers moving their arms in a peculiar way. He was told they were doing a new dance called the shotgun, and he wrote a song to suit it. Junior was one of the best tenor sax players around, but he never thought of himself as a singer. Then the vocalist Motown hired for Shotgun's recording session got last-minute cold feet, and Walker ended up having to sing the tune himself. Junior Walker's raspy voice and funky tenor sax made Shotgun a must at every '60s party. A spiritual connection between forgetting the words and coming up with a great party record. It worked for the Kingsmen on Louie Louie, and it did wonders for Cannibal and the Headhunters on Land of a Thousand Dances. The song was written by New Orleans musician Chris Kenner, who later had a hit with I Like It Like That, but Kenner's record of Land of a Thousand Dances flopped. Then, an LA garage band named Cannibal and the Headhunters added the great dance tune to their live set.
One night, Cannibal, real name Frankie Garcia, forgot the lyrics. Not surprising, considering that they do mention every dance craze in the history of Western civilization. Instead of the forgotten words, Cannibal sang, na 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 na, and the ad-lib stuck. The group had a hit record, and the eternal gratitude of everyone who loves to scream at the top of their lungs on the dance floor. I said, na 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 na. I'm not quite sure how it is that my 4-year-old can look at me and go, John, John, Boban, Banana, Fana, Fofan, me, my, Moman, John. But he can. There are some songs that just seem to magically make their way from generation to generation, like Shirley Ellis's The Name Game from 1965. It was Shirley's only big hit, but it seems to have timeless appeal. Oh, and I think I can clear up something about the choice of names on Shirley's record. Like there was always that one that you wondered, why this one? Well, Shirley was married to a songwriter named Lincoln Chase, who not only wrote Such a Night for the Drifters and Laverne Baker's Jim Dandy, but wrote himself into The Name Game as well. And after all, Lincoln was better than art. The name game. Shirley, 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 for Burley, Bonana, Fana, for Burley, Fee, Fine, Mo, Merle, Shirley. Lincoln, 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 for Bincoln, Bonana, Fana, for Bincoln, Fee, Fine, Mo, Mincoln, Lincoln. Come on, everybody. I say, now let's play a game. I bet you I could make a rhyme out of anybody's name. The first letter of the name, I treat it like it wasn't there. But a B or an F or an M will appear. And then I say Bo and a B, then I say the name, then banana, fan, or and so. And then I say the name again with an F, third plane, then a B, Phi and a Mo. And then I say the name again with an M this time, and there isn't any name that I can't rhyme. Arnold, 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 Bobano, Bonana, Fana, Bobano, P, Phi, Momano, Arnold. But if the first two letters are ever the same, drop them both, then say the name like Bob. Bob, drop the B, go off, or Fred. Fred, drop the F, go red, or Mary. Mary, drop the M, no Terry.
to the story of Louie Louie and how the Kingsmen's version beat out the one by Paul Revere and the Raiders? Well, as you probably know, the Raiders were still to be heard from. Maybe they weren't as revolutionary as their costumes, but Paul Revere's group made some of the best pop singles around. Revere, and that's his real name, is the group's keyboard player. In the early 60s, he was the owner of a small drive-in restaurant in Boise, Idaho, and was moonlighting as a musician. One day, a delivery boy who brought bread to the drive-in asked to sing in Revere's band. His name was Mark Lindsay. Lindsay became a true teen idol, and Paul Revere and the Raiders were one of the hottest American groups of the mid-60s. This terrific party tune and a very early anti-drug song was their biggest hit. Emptiness inside. When you come back down, girl, still ain't feeling right. Don't it seem like it's just keep getting harder to find? And all your kicks ain't bringing you peace of mind. Before you find out it's too late, girl, you better get straight. No, but not with kicks. You just need help, girl. Paradise, but it ain't happened yet. So girl, you better think twice. Don't you see, no matter what you do, you'll never run away from you. And if you keep on running, you'll have to pay the price. And don't it seem like it's just keep getting harder to find? And all your kicks ain't bringing you peace of mind. Before you find out it's too late, girl, you better get straight. No, you don't need kicks to help you face the world each day. That road goes nowhere. I'm gonna help you find yourself another way. It's just keep getting harder to find. Chip Taylor, a staff songwriter at a New York publishing company, got an urgent call in 1966 from a producer friend in London. Seems Chip's pal had a recording session the next day with a group called Jordan Christopher and the Wild Ones, and wasn't really happy with the material. Jordan Christopher was a hot commodity because he was the boyfriend of Sybil Burton, the wife Richard Burton left for Elizabeth Taylor. But so much for the gossip. Christopher needed songs. So Chip Taylor took a half-hour, rolled tape, jammed out 3 chords with a few lyrics, and improvised spoken parts and told his engineer, "Send this to England because I promised them something, but it's an embarrassment. Don't ever let anyone else hear this demo." Well, the embarrassment, spoken parts and all, was re-recorded by the Troggs and became one of the most popular party songs of all time. Wild thing, I think I love you, but I wanna know for sure. Come on and hold me tight. I love you.
bliss of loving you. I just can't believe it's true. I just can't believe the wonder of this feeling too. I just can't believe it's true. Ah, sugar. Oh, honey, honey. You are my candy girl, and you got me wanting you. Oh, honey. Oh, sugar, sugar. You are my candy girl, and you got me wanting you. When I kissed you, girl, I knew how sweet a kiss could be. I know how sweet a kiss can be. Like the summer sunshine, pour your sweetness over me. Pour your sweetness over me. Oh, sugar, sugar on me, honey. Pour little sugar on me, baby. Make your life so sweet. Yeah, yeah, yeah. Pour little sugar on me. Oh, yeah. Pour little sugar on me, honey. Pour little sugar on me, baby. I'm gonna make your life so sweet. Yeah, yeah. Pour little sugar on me, honey. Ah, sugar. Honey, honey. You are my candy girl, and you got me wanting you. Oh, honey, honey, sugar, sugar, honey, sugar, you are my candy girl. Steppenwolf founder John Kay escaped with his family from East to West Germany as a teenager. He made his way via Toronto to Los Angeles and brought with him a lifelong interest in politics. Steppenwolf's album cuts often reflected that passion, especially on Monster from 1969. Eventually, Kay ran for the LA City Council. But when he wasn't preaching the preservation of democracy, John Kay was making a contribution to party politics of another kind. A lot of kids in the late 60s voted yes to Steppenwolf's proposition that they take a magic carpet ride. And the group won big with one of the great dance tunes of the psychedelic era. I like to dream, yeah, yeah, yes, right between my sound machine. Oh, on the cloud of sound, I drift in the night. Any place that goes is right. Flies far, goes near. Take the stars away from here. Well, you don't know what we can find. Oh, why don't you come with me, little girl, on a magic carpet ride? You don't know what we can see. Why don't you tell your dreams to me? Fantasy will set you free. Close your eyes, girl. Look inside, girl. Let the sound take you away. Last night I hold a lead slam, and so I wish that I could stay. Before the thing could answer me, well, someone came and took the lamp away. I looked around, a lousy candles all I found. Well, you don't know what we can find. Why don't you come with me, little girl, on a magic carpet ride? Well, you don't know what we can see. Why don't you tell your dreams to me? Fantasy will set you free. Close your eyes, girl. Look inside, girl. Let the sound take you away. You don't know what we can find. Oh, why don't you come with me, little girl, on a magic carpet ride?
Tommy James and the Shondells took up permanent residence in the top 10 in the late 60s. From out-and-out dance tunes like Hanky Panky to the psychedelic odyssey Crimson and Clover, the group hardly ever seemed to miss. So let's get to the story of the unusual girl's name in a famous Tommy James tune. Seems that songwriting one night, James was trying to come up with a name like Sloopy or Boney Maroney, something no one had ever heard before. After the usual fruitless trip to the dictionary, James wandered out on the terrace of his Manhattan apartment and was distracted by a neon sign atop a nearby 40-story building. The building was owned by an insurance company, Mutual of New York. The sign flashed the company's initials, Moni. The result was a great party standard and the most fun anyone's ever had from dealing with an insurance company. Of all the great records made by Sam and Dave, one surely stands out. In fact, this is probably one of the best-known songs of the entire Golden Age. The tune was written by Isaac Hayes and David Porter, who composed most of Sam and Dave's hits. One day in the late 60s, Hayes suggested to Porter the subject of a soul man. Soul was a term that, while certainly in use, wasn't nearly as popular at the time as it's become since. Porter wrote lyrics about a backwoods guy, educated in Woodstock. Now this is before the festival, remember, and Woodstock meant nothing. Lyrics that led Sam and Dave to a positively lukewarm reaction to the song. In fact, according to Sam Moore, they thought it was the strangest thing they'd ever heard. And Sam is still hearing it today, about as frequently as any song from the golden age of rock and roll. And when you get it, you got some. So don't worry.
当に単純明快で分かりやすくてね、かっこいいですよね、なんかね。もう一回こう聞くと覚えちゃうし、体がやっぱり動く感じしますよね。今のアメリカのパーティーサウンドだとやっぱラップとかそういうのになっちゃうんですかね。そうだね。まあところによって違うかもしれないけど、やっぱり今のアメリカっていうとラップが主流っていうことになっちゃうのかな。でしょうね。だいぶ変わりますね、やっぱ時代とともにね。時代変わるよね。今のアメリカの音楽事情をね説明すると本当に100時間ぐらいいっちゃうんですけどもね。はい。なるほど。じゃあそれはまた次回ということにしまして、はい。さてゴールデンエイジオブロックンロール、明日ですが、明日は何を？明日はですね、コーラスグループとフォークロック。ちょっとかなり渋めっていうか、もう時代の境目でこういろんな面白い現象も出てますしね。そうですね。さてこのゴールデンエイジオブロックンロールでは皆さんのお好きな60年代70年代のナンバーの人気投票をしています。はがきに60年代70年代を象徴すると思うアルバムのタイトル、同じく男性アーティスト、女性アーティスト、そしてバンドの5項目を書いてご覧の宛先までお送りください。発表は8月に行います。詳しくはプログラムガイドをご覧ください。またこの番組への感想などもぜひお書き添えください。それではまた明日お会いしましょう。さようなら。